Beberapa hari lalu, RM BTS dituduh menghina agama setelah dia membagikan lagu "Bad Religion" milik Frank Ocean di Instagram story-nya. RM BTS akhirnya menanggapi tuduhan tersebut ketika melakukan siaran langsung di Weverse pada 30 Agustus. RM mengatakan, "Aku tahu apa yang kalian bicarakan dan kalian terus mengatakan kepadaku bahwa aku menghina suatu agama, tapi aku tidak melakukannya. Tidak ada maksud apapun atau tujuan untuk menghina suatu agama Aku menghormati setiap kepercayaan dan setiap agama Itulah yang bisa aku katakan Jadi tolong jangan Aku tahu apa yang terjadi di Instagram Aku bisa melihatnya tapi aku tidak pernah tidak ada tujuan seperti itu Aku bahkan tidak punya satu persen hatiku untuk berniat menghina agama apapun, khususnya meskipun dia menekankan bahwa dia tidak meminta maaf karena dia tidak memiliki niat jahat. Itu hanya lagu. Aku tidak meminta maaf. Aku hanya meminta mengungkap umurku 30 tahun aku bisa mengungkapkan pikiranku yang sebenarnya tolong kata adalah kata itulah apa adanya tolong percaya kata-kataku dari diriku sendiri bukan hanya menepat berpura-pura dan berasumsi, oke, okay, aku tahu batasanku. Meskipun aku mengatakan yang sebenarnya, aku tahu aku tidak bisa meyakinkan atau membujuk semua orang dan mungkin beberapa orang masih akan menganggapku dia masih berbohong. Kamu punya niat atau tujuan untuk menghina padahal aku tidak melakukannya. RM mengakui apa yang dikatakan ARMY dalam komentar, tetapi ingin berbagi bahwa dia jujur dan ingin para penggemar mempercayainya. Teman-teman, aku mengerti apa yang kamu katakan. Aku tidak bisa berbohong padamu. Aku hanya jujur. Tolong percaya aku. Aku tidak ingin mengatakannya mengenai hal ini. Namun, beberapa orang membuatku mengatakannya tentang ini. Aku sudah menyimpan urusanku di dalam hatiku selama 10 tahun, tapi sekarang aku tidak bisa menghadapinya. Harus kukatakan, jika itu aku, percayalah pada kata-kataku sendiri. Ungkapnya.